Oedd hi braf cael cyflwyno y 1000 o bunna yma rwan i Gymdeithas Deillion Gogledd Cymru, doedd, genodd. Oedd, oeddwn ni'n ymwybodol bod yna rhai o aelodau'r capel yn cael bydd mawr o waith y Gymdeithas, a hefyd bod rhai o aelodau y capel wedi bod yn y gorffennol yn darllen papur i'r deillion ac yn nabod ambell hyn oedd wedi cael help mawr gan y Gymdeithas. Felly oedd hynny'n rhoi rhyw bwrpas i ni wedyn i hel yr arian tuag at y Gymdeithas. Gafon ni gynnal nifer o weithgaredda, boreau coffi, 2 bore goffi, pwdin a phaned, a wedyn yr Ffair Nadolig wedyn. Ffair Nadolig oedd. I gael hel yr arian. Mae honno'n boblogaidd iawn yn y dre, dydy, ben hyn. Mae pawb yn... A dyn ni ddiolchgar iawn i'r bobl o'r dre ac o'r ardal, sy'n nhw'n dod bob blwyddyn i gefnogi pa bynnag gweithgaredd dyn ni'n gwneud yn y capel. A mae'n braf bod ni'n gallu cefnogi pobl lleol, pobl dyn ni'n nabod. Mae gymaint o bethau ar gael gan y Gymdeithas sydd o fydd iddyn nhw. Ac wedyn, am bod ni'n gwybod bod nhw'n cael help ohono fo, oedd o'n syniad i ni roi ar arian tuag at y Gymdeithas. Dyna ni amryw o'n aelodau rwan, does, sydd yn fo'n am golwg, felly does, rhai ddifrifol lle. Yn bersonol oedd yn had yn ddall, ydyn diwedd, wedyn. Mae gen gymaint o bethau'n cael i cynnig i helpu bobl does. Oes, wan. A codi ymwybyddiaeth yn de, i bobl sydd allan di chwilio ar y we i weld pa help sy'n i gael pan maen nhw'n nabod rhywun sydd angen gymorth. Maen nhw'n gallu gweld wedyn beth sy'n cael ei gynnig. Hywel Trewyn ata ni do, un o'r boreau coffi wnaethon ni, dangos y pethau oedd ar gael. Oedd yna goriad llygad, mewn ffordd o siarad, oedd, i gael gweld y pethau sy'n gallu cael ei cynnig i hwyluso bywyd pobl neu hyd yn oed anam ar ei llygau ddim yn hollol ddall yn de, mae yna gyfarpar a bob math o bethau i gael yn does. Gyflyrau, da ni'n cweit yn wybod am... Ie, felly da ni wedi dysgu llawer ohono fo hefyd yn de wrth bod mewn cysylltiad efo'r Gymdeithas. Ie.